läksid tegelikult? See, ta oli mingi, minu arust mingi tähtis Eesti mees. Ma ei täpselt ei mäleta. Äkki ta kooli on? Jah, võiks küll. Siis 23. veebruaril 1874 ja suri 1956. Okei, aitäh! Me tahaks veel Konstantin Pätsi kohta teada. Jaa. Kas te tahate Konstantin Pätsi kohta teada? Jaa. Ma tean seda, et oli Eesti esimene president. Aitäh! Konstantin Päts, ta käis vist Tartu Ülikoolis ja õppis õigusteaduskonnas. Aitäh! Veel infot oleks vaja. Jah, oleks tore. Misid temalt? Tere! Kas sina teab midagi Konstantin Päts? Ma tean seda, et tema pere küüditati. Aitäh! Ma tean, ta 1901 kuni 1905 andis ja toimetas ta välja ajalehte teataja. Ja mina tean seda, et aastal 1939 nimetati Gensmani tänav Konstantin Pätsi tänavaks. Aitäh, hea info. Palun. Jätä aega. Got so many shades, they thought I had a lazy eye.